Hoy leeremos la obra de Víctor Hugo, Los Miserables, página 218. Le es necesario descender con el corazón lleno de caridad y de severidad al mismo tiempo, como un hermano y como un juez, hasta esas casamatas impenetrables en que se arrastran confundidos los heridos y los que hieren, los que lloran y los que maldicen, los que ayunan y los que devoran, los que sufren el mal y los que lo cometen. Estos historiadores de los corazones y de las almas tienen acaso deberes menos importantes que los historiadores de los hechos exteriores. ¿Se cree que Dante tiene que decir menos que Maquiavelo? ¿Acaso el inferior de la civilización, solo porque es más sombrío y más profundo, es menos importante que lo superior? Se conoce bien la montaña cuando no se conoce la caverna. Pero consignemos aquí, antes de ir más adelante, que a pesar de las palabras anteriores no puede inferirse que haya entre las dos clases de historiadores diferencia, una barrera que no existe en nuestra mente. Nadie puede ser buen historiador de la vida patente, visible, alumbrada, pública de los pueblos, si no es al mismo tiempo y en cierta magnitud historiador de su vida profunda y oculta. Y nadie es buen historiador de lo interior si no sabe ser, siempre que sea necesario, historiador de lo exterior. La historia de las costumbres y de las ideas penetra la historia de los sucesos y recíprocamente. Son dos órdenes de hechos diferentes que se corresponden, que se encadenan siempre y se engendran mutuamente y con frecuencia. Todas las líneas de la providencia trazas en la superficie de una nación tienen sus paralelas sombrías, pero claras en el fondo, y todas las convulsiones del fondo producen levantamientos en la superficie. Como la verdadera historia se introduce en todo, el verdadero historiador tiene que introducirse en todo. El hombre no es un círculo de un solo centro, es una elipsis de dos focos. Uno lo constituye los hechos, otro las ideas. El caló no es más que un disfraz con que se cubre la lengua cuando va a hacer algo malo. Se reviste de palabras con máscara y de metáforas con harapos, y así se hace horrible. Cuesta trabajo conocerla, es lengua francesa, es la gran lengua humana. Ahí está dispuesta a entrar en escena y dar la réplica al crimen, propia para todos los empleos del repertorio del mal. No progresa, cojea con la muleta de la corte de los milagros, muleta que se metamorfosea en una raza. Se llama truhanería. Todos los espectros que son sus camareros le han estropeado. Se arrastra y se levanta, lo cual constituye el doble movimiento del reptil. Es propia para todos los papeles. La ha hecho ambiguo el falsario, verde-gris el envenenamiento. Está carbonizado por el hollín del incendiario. El asesino le presta el color rojo. Cuando se escucha del lado de las personas honradas a la puerta de la sociedad, se sorprende el diálogo de los que están afuera. Se oye las preguntas y las respuestas. Se percibe sin comprenderlo un murmullo repugnante, que suena casi como la voz humana, pero que se aproxima más al aullido que la palabra. Es el caló. Las palabras son deformes y están impregnadas en una especie de bestialidad fantástica. Parece que se oye hablar a hidras. Este lenguaje es lo ininteligible en lo tenebroso. Rechina y cuchillea y completa el crepúsculo con el enigma. La noche mora en la desgracia, pero es aún más tenebrosa en el crimen. Estas dos negras sombras amalgamadas componen el caló. Oscuridad en la atmósfera, oscuridad en las acciones, oscuridad en las palabras. Espantosa lengua reptil que va, viene, salta, se arrastra, babea y se mueve monstruosamente en esa inmensa bruma. Oscura, compuesta de lluvia, de noche, de hambre, de vicio, de mentira, de injusticia, de desnudez, de asfixia y de invierno. Mediodía de los miserables. Compadezcamos a los castigados. Que somos nosotros mismos. ¿Qué soy yo que hablo en este momento? ¿Qué soy vosotros que me escucháis? ¿De dónde venimos? ¿Estamos seguros de no haber hecho nada antes de haber nacido?
La tierra no deja de tener semejanza con un presidio. ¿Quién sabe si el hombre no es más que un sentenciado de la justicia divina? Mirad la vida de cerca y veréis que es tal que en todas ellas se encuentra el castigo. ¿Sois lo que se llama un ser feliz? Estáis triste todos los días. Cada día tiene su disgusto y su pequeño cuidado. Ayer temblabais por una salud que os es querida, hoy teméis por la vuestra. Mañana tendréis una inquietud por el dinero. Pasada mañana os inquietarás la diatriba de una inquietud del calumniador, el otro la desgracia de un amigo, después el tiempo que hace, después cualquier cosa que se rompa o se pierda, después un placer que la conciencia o la columna vertebral os echen en cara. Otra vez la marcha de los negocios públicos, y esto sin contar las penas del corazón y así sucesivamente. Apenas se disipa una nube y se forma otra, apenas hay un día de sol y de alegría entre cientos. Y sin embargo sois del pequeño número que goza de la felicidad. En cuanto a los demás hombres, la eterna noche se cierne sobre ellos. Los ánimos reflexivos usan muy poco esta alocución. Los felices y los desgraciados. En este mundo, vestíbulo de otro evidente, no hay seres felices. La verdadera división humana es esta, los luminosos y los tenebrosos. Disminuir el número de los tenebrosos, aumentar el de los luminosos. Tal es el grande objeto. Por esto gritamos enseñanza, ciencia. Aprender a leer es encender el fuego. Toda sílaba deletreada brilla. Pero el que dice luz no dice necesariamente goces. También se padece en la luz, porque el exceso quema. La llama es enemiga de las alas. Arder sin cesar de volar es el prodigio del genio. Cuando sepáis y améis, padeceréis aún. El día nace con lágrimas. Los luminosos lloran, aunque no sea más que por los tenebrosos. El calor es la lengua de los tenebrosos. El pensamiento se conmueve en sus más sombrías profundidades. La filosofía social se sumerge en las meditaciones más dolorosas en presencia de este enigmático dialecto, al mismo tiempo humillado y rebelde. Allí es donde se encuentran en el castigo visible. Cada sílaba tiene una significación marcada. Las palabras de la lengua vulgar se presentan en el caló como contraídas y retorcidas por el hierro, enrojecido del verdugo, y algunas parece que están humeando aún. Tal frase produce el mismo efecto que la marca de la flor de lis de un ladrón, a quien se desnuda de repente. La idea se opone siempre a dejarse expresar por estos sustantivos perseguidos por la justicia. La metáfora es algunas veces tan descarada que se conoce que ha estado en la argolla. Por lo demás, y a pesar de todo esto, y a una causa de todo esto, esta jerga extraña tiene de derecho su habitación en el gran estante imparcial, en que hay un sitio para el ochavo oxidado como para la medalla de oro, y que se llama literatura. El caló, quiera o no se quiera, tiene su sintaxis y su poesía. Es una lengua, y si en la deformidad de ciertos vocablos se conoce que ha sido mascullada por Mandrín, en el esplendor de ciertas metonimias se descubre que la ha hablado Villon. El siguiente verso tan exquisito y tan célebre. ¿Do están las nieves de antaño? Nosotros creemos que el caló viene del gitano, y que el gitano es una lengua antiquísima, hablada como la misma palabra lo expresa por el pueblo egipcio, la cual en las emigraciones de la raza que la conserva se ha ido modificando con arreglo al genio y a la estructura del idioma, hablado en cada país a donde se han extendido los gitanos. De esto lo han tomado todos los miserables. El autor, sin embargo, no parece que la considera de esta manera. Dice que algunas raíces extrañas. Antaño, por ejemplo, nunca ha sido palabra gitana, y todavía en español castizo se pronuncia y se sabe lo que es. Lo mismo puede decir de otras palabras, ya españolas, ya de diversas lenguas, que el autor cita. El siguiente verso es un verso caló. Antaño, ante annum, es una palabra de caló de Túnez, que significa el año pasado, y por extensión en otro tiempo. Hace 35 años aún podía leerse en la época de la salida de la gran cadena de 1827, en uno de los calabozos de Bicêtre, esta máxima grabada con un clavo en la pared por un rey de Túnez, condenado a galeras. O chalí d'antaño chalaban,
siempre por hablar de cosas, lo que quiere decir los reyes de otro tiempo iban siempre a hacerse consagrar, para que aquel rey la consagración era el presidio. La palabra de carrede, que significa la partida de un carruaje pesado al galope, se atribuye a Villon y es digna de él. Esta palabra que echa fuego por las cuatro patas resume en una onomatopeya magistral el admirable verso de La Fontaine. Tiraban de un coche 6 fuertes caballos. Bajo el punto de vista puramente literario, pocos estudiosos serán más curiosos y más fecundos que el del caló. Es una lengua dentro de la lengua común, una especie de excrescencia enfermiza, un injerto malsano que ha producido una vegetación, planta parásita, que tiene sus raíces en el viejo tronco galo y cuyo siniestro follaje se arrastra por un lado de la lengua. Esto es lo que podría llamarse el primer aspecto, el aspecto vulgar del caló. Mas para los que estudian la lengua como deben estudiarla, es decir, como los geólogos estudian la tierra, el caló se presenta como un verdadero aluvión. Según se ahonda más o menos, se encuentra el caló por bajo del antiguo francés popular, el provenzal, al español, el italiano, el levantino, esa lengua que de los puertos del Mediterráneo, el inglés y el alemán. El romance en sus tres variedades, el romance francés, italiano, el romance romano, el latín y, en fin, el vasco y el celta. Formaciones extrañas y oscuras. Esta misma observación corrobora lo que hemos dicho en la nota anterior. Edificio subterráneo construido en Camón por todos los miserables. Cada raza maldita ha formado una capa, cada padecimiento ha dejado caer una piedra, cada corazón ha dado un guijarro. Una multitud de almas criminales, bajas e irritadas, que han atravesado la vida y han ido a desvanecerse en la eternidad. Están allí casi como completas y en cierto modo visibles, aún bajo la forma de una palabra monstruosa. ¿Se quieren voces españolas? El antiguo caló gótico las tiene en abundancia. Ahí está bofete, que quiere decir, que viene de bofetón, ventana, después banterna, que quiere decir de ventana, gat, que viene de gato, acite, que viene de aceite. ¿Se quiere voces italianas? Spade, que viene de espada, carbel, barco, que viene de carabela. ¿Se quieren ingleses? Bichot, obispo, que viene de bishop. Raile, espía, que viene de rascal, rascalión, pillo. Pilche, estuche, que viene de pilger. Vaina, ¿se quiere alemanas? Calor, mozo, de Keller. Herz, amo, de Herzog. Duque, ¿se quiere latinas? Frangir, romper, de frangere. Afurer, robar, de fur. Cadene, cadena, de catena. Hay una palabra que reaparece en todas las leyendas del continente con una especie de poder y autoridad misteriosa. La palabra Magnus. Escocia ha sacado de ella Mac, con lo que designa al jefe del clan. Caló ha sacado Mec y después Meg, es decir, Dios. Si quiere voces vascóngadas, Gaisto, el diablo, que viene de Gaistoa. Malo, Sor Gabón, buenas noches, que viene de Gabón, buenas noches. Si quieres celtas, Blaven, pañuelo, que viene de Blavet. Agua que corre, Menece, de Blavet, agua que corre. Menece, mujer, en mal sentido, que viene de Meinec, lleno de piedras. Barant, arroyo, de Barantón, fuente. Gofeur, cerrajero, de Goff, herrero. Gedos, muerte, de Kenudú, blanco-negro. Si quieren, en fin, la historia, el caló llama a los escudos malteses en recuerdo de la moneda que corría en las galeras de Malta. Además de los orígenes filológicos que acabamos de indicar, el caló tiene siempre otras raíces más naturales aún, que salen, por decirlo así, del mismo espíritu del hombre. En primer lugar, hay que notar la creación directa de las palabras, que constituye el misterio de las lenguas. Pintar con palabras que tienen figura, aunque no sepa cómo ni por qué, es el fondo primitivo de toda lengua humana, lo que podría llamarse el granito de su construcción.
El caló abunda en palabras de este género. Palabras inmediatas, hechas de una pieza, no se sabe cómo ni por qué, sin etimología, sin analogía, sin derivados. Palabras solitarias, bárbaras, repugnantes, algunas veces que tienen una singular fuerza de expresión y que viven. El verdugo, el taule, el bosque, el sabrí, el miedo, la fuga, taf, el lacayo, el carbín, el general del perfecto, el ministro, faros, el diablo, el rabuín. Nada es más extraño que estas palabras que disfrazan y presentan la idea. Algunas, como rabuín, son al mismo tiempo grotescas y terribles y producen el efecto de un gesto ciclópeo. En segundo lugar viene la metáfora viene la metáfora, porque lo más propio de una lengua que quiere decirlo todo y ocultarlo todo es la abundancia de figuras. La metáfora es un enigma que se refugia el ladrón, que medita un golpe, y el preso que combina una evasión. No hay ningún idioma más metafórico que el caló. Trincar por el tronco, agarrar por el cuello. La nube, la capa. Asinar a uno, juzgarle. Un ratón, un ladrón de pan. Dardear, picar, llover, figura antigua y asombrosa que lleva su fecha en sí misma y asimila las largas líneas oblicuas de la lluvia a las picas espesas e inclinadas de los lansquenetes. Y que contienen una sola palabra, la metonimia popular, llueven chuzos. Algunas veces, a medida que el caló pasa de la primera época a la segunda, las palabras pasan del estado salvaje y primitivo al sentido metafórico. El diablo cesa de ser el rabuín y se convierte en el panadero, el que anda en el horno. Esta significación es más ingeniosa, pero menos grande. Es una cosa como Racine después de Corneille, como Eurípides después de Esquilo. Ciertas frases del caló que corresponden a las dos épocas y tienen a la vez el carácter bárbaro y metafórico, que parece un efecto fantasmagórico. Los murcios van a llorar aquella luna. Esto pasa por la mente como un grupo de espectros. No se sabe lo que se ve. En tercer lugar, tenemos la modificación. Los murcios van a llorar van a llorar quieles a luna. Significa los ladrones van a robar burros por la noche. En tercer lugar tenemos la modificación. El caló vive de la lengua y la usa a su capricho. La emplea acaso y se limita muchas veces cuando tiene necesidad de desnaturalizarla, sumaria y gravemente. A veces con las palabras usuales así transformadas y complicadas con palabras de caló puro, compone locuciones pictorescas y en que se descubre la mezcla de los dos elementos precedentes, la creación directa y la metáfora. Del estaripen me sacan, a caballito en un quel, por toda la polvorosa, zurrándome el barandel. El forio es un gilí, la foria es garlicha y la dujida juncal. El ciudadano es tonto, la ciudadana es astuta, la hija es bonita. Muchas veces, con objeto de hacer perder la pista a los que escuchen el caló, se limita a añadir indistintamente a todas las palabras de la lengua una especie de cola innoble y la terminación una anteposición en cuti o en di. Por ejemplo, tite, tiparitetice, tibuetino, tiescuti, guitisadito ti. ¿Te parece bueno este guisado? Tite, tiparitetice, tibueno, frase dirigida por Cartucho a un carcelero para saber si le convenía la cantidad ofrecida por la evasión. Más recientemente se ha añadido la terminación en mar.